no estuvo tan duro, nada más sujetando aquí y poniendo la pinza de presión acá pude girar la gomita, sale y ahí está, ya sale ese puente por acá y ahí está la pieza. Vamos a cambiar esta ahora. Aquí ya estamos reemplazando el motor completo, le estamos poniendo otro, nomás lo sentamos, no es difícil, se sienta ahí y la tapa es la que sienta el último adentro y se empieza a armar y otra vez igual todo para atrás. Empieza el armado, aquí se pone su polea. Meteremos también este cuadrito nuevo, ya que el otro, si pueden ver, ya está medio redondo, ya no está cuadrado. Y esto nos desgasta una aspa, la de la licuadora, así que hay que meter este también. Ya nomás es el armado, poner esto para atrás, su tuerca. Es una pieza importante, esta es una chavetita que va ahí, esta va antes de la polea. Así que empezamos a poner esto, su tuerca. Ya nada más nos vamos, ponemos la goma al frente. Vas poniendo la goma, pues hay que poner la puntita. Aquí. Lo volteamos y ahí está para poner la goma. ¿Sale? Ahí empezamos a poner la goma. Esta parte siempre es para abajo, lo plano es para arriba. Este es de la marca Osterizer. Una vez poniendo eso, agarramos, ponemos la charola y su punta. No tiene para la entrada, hay que girarle, gira para el lado normal, donde aprieta. Hay que entrar bien, acomodarla bien, que la charola quede bien plana. Aunque quede aguadito, eso se aprieta ya después, cuando gira el vaso. Aquí ya, ahí no lleva tornillos, ya que esta es el plástico es el que empuja para abajo. Así que nada más hay que cargarnos de poner su tapa y ella se encarga de empujar el motor para abajo, ¿vale? Vale, pues espero que les ayude. Cuando no gira también puede ser los carbones, los botones luego se dañan, pero en este caso pues la mayoría de veces carbones, ya que no gira, no prende. Entonces aquí pues sí fue problema del motor más que nada. Les saluda su amigo el Güero de Reparaciones Electrodomésticas.